Dwi'n byw yn Rhiamlod, pentre bach, dim bell o Hwrffordd. Dwi'n dod o Abertawe yn reiddiol, ond dysgus i ddim Cymraeg o gwbl. Gweitha bod iaith gyntaf y mam, ond doedd hi ddim yn siarad Cymraeg yn y tŷ o gwbl, dim ond gyda hen teulu. Ar ôl gadael prifysgol, es i gweithio yn Lloegr fel athrawes Sbaeneg a Ffrangeg. Felly mae diddordeb mawr 'da fi yn mewn ieithoedd. Dechreuais i dysgu Cymraeg yn 2012 ar ôl symud i Sir Benfro. Penderfynais i ar y diwedd dysgu fy iaith fy wlad. Dechreuais i gyda lefel mynediad yn Abergwaun i wedyn ymunais i cwrs dwys yn Hwlffordd am 4 mlynedd. Roedd e'n eitha galed achos roedd y dosbarth 2 awr yn y bore. Ond ar ôl spel, dechreuais i siarad mewn caffi gyda grŵp mewn ffordd yn fwy anffurfiol. Eleni, dwi'n mynd ymlaen gyda 2 dosbarth yn Benfro nos Lun a siawns am sgwrs yn y coleg. Penderfynais i ddim wneud arholiadau o gwbl ar ôl gweithio gymaint o mlynedd gyda'r plant yn paratoi i'r arholiadau. Dwi penderfynau dysgu am hwyl. Drwy'r dysgu Cymraeg, dwi wedi mwynhau cwrdd â llawer o bobl hyfryd. Dwi wedi gwneud ffrindiau newydd. Tu allan i'r dosbarth, dwi wedi ymuno Merched y Wawr. Dwi'n aelod ers 3 mlynedd nawr. Ar y dechrau, roedd ofn 'da fi siarad yn naturiol gyda pobl sy'n siarad yn rugl, ond nawr dwi'n teimlo yn fwy hyderus gyda phawb yn y grŵp. Dyn ni'n cael hwyl, mynd i tŷ fita, gwrando ar siaradwyr ddiddorol. Dwi'n mynd hefyd ar clonc mawr unwaith y mis. Dyn ni'n cwrdd mewn caffi, cerdded o gwmpas y sir, ar yr arffordir, ar y llwybr arffordir. Eleni, dwi wedi cael cyfle i bod rhan o'r cynllun siarad. Cwrddes i a Maggie, fy mhartner, hyfryd iawn. Cwrddon ni sawl gwaith dros y misoedd mewn caffi, neu unwaith eithon ni o gwmpas y dre Benfro, ble mae hi'n byw. Eithon ni am dro hanesyddol i dysgu pethau am y dre. Roedd e'n wych siarad am beth sy'n digwydd ar y diwrnod, heb plan, heb cynllun, heb raglen, heb dosbarth. Hefyd, ro'n i'n lwcus cymryd rhan yn y agor o drws, cwrs i dysgu tipyn bach o diwylliant Gymru. Bob mis, cwrddon ni i dysgu rhywbeth am hanes, am llenyddiaeth, chwaraeon, bwyd a ddiod mewn lle wahanol i diddorol hefyd. Dwi wedi dysgu amrywiaeth o bethau dwi'n credu. Dwi'n trio cymryd mantais o beth sy'n digwydd yn yr ardal. Dwi wedi bod i'r Eisteddfod eleni yn Caerdydd. Dwi wedi bod i'r theatr i weld y Theatr Genedlaethol Cymru yn Caerfyrddin. Dweud y gwir, dwi'n llenwi fy amser sbar gyda Cymraeg nawr.
Mae'n fy ngŵr yn cwyno bob dydd. Falle yn y dyfodol, achos dwi'n teimlo yn fwy hyderus, hoffwn ni gwrddfyddoli tipyn bach gyda pobl sydd ddim yn gallu mynd mas o'r tŷ yn siarad tipyn o Cymraeg gyda nhw. Wel, dwi'n credu fy mod i'n cael profiad ardderchog yn dysgu Cymraeg erbyn hyn. Dwi wedi llenwi fy amser sba gyda digwyddiadau yn yr ardal, Merched y Wawr, mynd ar clonc mawr. Dwi'n wrth fy modd yn cymdeithasu yn Cymraeg nawr.